Doang punya bini, punya bini. Mau ke pasar cepetan, tak keburu hujan. Apa sih ngusir apa? Apa sih? Masa Allah, Biasanya nggak boleh kalau pergi. Masa Allah. Sekarang udah suruh cepet-cepet. Nah, apa coba? Masa orang saya ngusir enggak. Nah, itu habis. Pokoknya sekarang Yayan ke pasar dari pagi sampai sore juga boleh. Hah? Masuk ini mat, lubangnya mat. Udah masuk kok enteng ini. Belum masuk kali om. Tuh lubangnya tuh. Kok enteng ini? Aduh, ini apa-apaan ngobak begitu? Hah? Yang bener dong, bertenaga dong. Ini udah tenaga itu kita mau kompak. Ah, ngompak kayak kodok begitu loh. Yong, lu aja Yong, apa Yong? Jangan pegangin. Ini mas. Pegangin. Ah. Gimana sih ngompaknya yang bener dong? Kotok sih. Nih, Mamat nih, lihat nih. Pegang yang bener pentelnya tuh, tekan. Oh. Tuh kan begini. Aduh, berapa lubang lu tambah? Berapa lubang? Berapa lubang? Enggak. Hah? Ini mau dikompang nggak? Ngomong mulu. Gua tanya berapa lubang lu tambal? Berapa Tiga, lubang? tiga, Hah? tiga. Aduh, yang. Ya, kempas aja. Aduh. Pak RT. Aduh, ini hari saya nggak bisa akses kamling dulu, Pak RT. Kok nggak liwat ke rumah baru-baruan nyari? Orang ada, Pak RT. Ini saya lagi beranak. Kosong rumah bagian. Oh iya tadi, mau belanja nih. Ini lagi kenapa nih? Lagi betulin sepeda nih. Hah? Ban, ban, ban. Bannya bocor. Kok kempes? Orang ada, Pak RT. Ini mau dikompak. Kompa aja. Udah. Dari tadi sampai lecet tangan. Ini saya bingung, Pak RT. Saya tanya berapa lubang yang ditambal. Bocor barangkali. Semuanya ada dua lubang, Pak RT. Berapa lubang? Coba aku tanya. Ya dua. Dua-duanya lubang? Iya. Lu tambal bener. Nambel aja pakai 2000. Bukan, dua lubang. Yang lu tambal berapa? Dua. Dua-duanya? Iya. Kok masih kempes-kempes juga? Nggak tahu. Kerjain aja Lu lah. pakuin nih. Besok liwat dong di rumah. Makasih, Pak RT. Besok. Hah? Besok. Besok liwat. Pak RT lagi dinas nih. Orang perempuan pulang besok juga. Pak RT lagi dinas. Hah? Lagi keliling. Siapa? Pak RT. Ong, mau ke kantor. Mau ke kantor dia. Mau ke kelurahan. Oh iya Pak RT. Kelurahan nyuruh datang ke kantor. Oh, Bang ada apa Pak RT? Baru tadi. Baru tadi. Kelurah baru tadi. Surat. Surat surat ronda Pak RT. Hah? Ronda. Akte. Oh, akte. Saya kira saya mesti sukses kamling gitu. Ya saya ke kantor ya. Hah? Kerjain aja ya. Iya Pak RT. Ibu mana nih? Nggak tahu, ibunya tadi di dalam kali. Hah? Di dalam kali. Pergi kemana? Di dalam kali. Di dalam. Ah, di dalam kali. Assalamualaikum. Iya. Di dalam. Udah jangan liatin cepetan. Iya taruh lu. Gimana sih kerjaan lu? Becus kagak sih kotanya? Bisa tadi tambah nih Yong ya. Iya. Kok dia nggak melembung-melembung? Tahu nih. Bocor kali, bocor lagi. Hah? Bocor lagi. Lu kerjaan lu bagaimana sih? Apa gua nggak bayar? Ban jelek, Bang. Ban jelek. Apa gua nggak bayar? Kan gua bayar nih, gua bayar. Marah-marah mulu nih. Gimana sih lu? Hah? Lu mau kerjaan nggak nih? Kagak, udah masuk, masuk, masuk. Masuk. Ah, brengsek lo. Gimana nih? Ada apa? Ada apa? Ini rumah gue, apa rumah gue? Anak gue ada apa? Ada apa? Lu kalau ada apa-apa bilang sama gue. Begini, Jangan lu ajar Po. anak gue. Saya kan suruh nambal nih ban. Iya, Dia terus? nggak tambal, Po. Dia main kompak-kompak aja kapan aja melendung kalau dikompak terus. Lu dia kan lebih tahu dari lu, dia kan mau calon insinyur ban. Nah, lu kan cuma tukang sayur doang. Sok tahu juga sih lu. Lu serahin aja sama anak gue semua juga beres. Gue lagi uring-uringan nih, lagi pusing aja kepala gue nih bawaannya nih, gue dari puskesmas. Habis periksa. Dia periksa. Aduh, ternyata, Kenapa, Po? Ro, Hah? positif, Ro. Positif, positif. Positif. Apaan positif apaan? Gue nih lagi ngidam, bunting lagi. Hah? Bunting lagi, gue lagi ngidam. Wak, Hah? Ro, Bansip, pasar lu pindah. bukan pindah. Ini lagi nambal ban. Oh. Ban gua mau bocor nih, mau belanja bocor rusak. Kempes nih. Kempes bener tuh. Bang, kempes nggak ada anginnya. Kagak ditambal. Ngomong lihat PRT nggak? Hah? Lihat PRT Pak RT tahu dia tuh. Ro, lu lihat nggak? Katanya Pak RT mau ke mana tadi itu? Mana gue tahu, gue belum ada. Ke mana ya? Ke supermarket apa ke mana tadi Pak RT? Lu tahu kagak sih? Enggak. Lu bilang ke supermarket. Ada apa sih sampai begitu nyongor-nyongor? Ada apa nyariin RT? Ada surat tadi datang ke saya. Oh. Terus? Pak RT kan suruh datang ke kantor kelurahan. Oh, ya kali ke sono barangkali. Soalnya kalau saya nggak laporin kan nanti saya yang kena. Iya dong, dari Hansip harus begitu dong, Iya, biar. Pak Sip. Apa kabar, Pak Sip? Ada namanya gua. Jangan sap-sip aja lu. Iya. Bang Mali ya. Ngomong-ngomong gua pesan sama lu dagang, dagang. Hati-hati. Iya dong. Yang namanya di pasar banyak orang. Betul, Pak. Terkecuali di kuburan. Ini mau kemana? Nanya dua kali dia nanya. Nggak apa-apa. Lagi nyariin Pak RT, saya ke rumahnya. Katanya baru berangkat. Oh, ini juga saya lagi kesel lagi nih ngomong sama Kuro. Kenapa? Sama anak-anak tuh bawanya marah-marah, saya dari puskesmas nih lagi pusing-pusing nih, mau ada lagi nih si Entong mau nongol lagi. Ya ampun! Manjur amat. Ah, Kate kesel dah. Kita juga bukan kerjaan kita sendiri kan, bapaknya anak-anak juga ikut campur. Nah, kita kan cuma dapur. Aduk-aduk Iya. sama bapaknya anak-anak. Ya masa sendiri jadi. Saya juga Iya. heran Pak Hansip ini kali deres amat ya. Hah? Kali deres bener. Hah, itu bukan urusan saya ngomong saya. Permisi nih. Bini. Apa sih? Manggil orang punya bini, punya bini. Kalau mau ke pasar cepetan, tak keburu hujan. Apa sih ngusir apa? Apa sih? Masa orang, Biasanya nggak boleh kalau pergi. Masa- Sekarang udah suruh cepet-cepet. Nah, apa coba? masa orang saya ngusir enggak. Nah, itu habis. Pokoknya sekarang Yayan ke pasar dari pagi sampai sore juga boleh. Hah? Beli swalayan separuh boleh. Itu duit habisin setas. Mana tasnya? Tumben, nggak usah bawa dompet aja. Lah. Kok tumben sih nyuruh-nyuruh pergi? Pakai suruh boleh pulang sore segala macam. Ada apa nih? Salah makan obat. Disuruh, dikasih kesempatan salah. Hmm? Dicemburuin salah. Tapi perempuan mesti diapa? Emang perempuan mesti dicekokin. Cekokin, emangnya jamu. Cekok. Nggak, habis abang kan biasanya kalau mau pergi, Yayan ini nggak boleh, itu nggak boleh, suruh nunduk, suruh apa. Sekarang Malah-malah. abang yang nyuruh-nyuruh. Kan aneh. Boleh dong. Begini. Sekarang juga pokoknya nggak boleh jalan sendiri, mesti dianterin sendiri. Nih, Kenapa? Apa lagi? Apa kan? Ini ngapa sih kan turun-turun mulu? Kenapa kan? Tahu, masa katanya Yayan mau gue mau ke pasar suruh anterin lo. Yang kagak-kagak aja. Ah, saya suruh nganter nyonya. Hah? Belum tentu saya ogah. Mau nggak lo? Kan kerjaan banyak. Biasanya juga mau sendiri ke pasar. Ya, biasanya sendiri saya suruh nganter. Tinggalin kerjaan di belakang, gue yang ngurus lu. Gan, soal kerjaan saya nggak pikirin. Saya kalau jalan sama nyonya, orang kalau yang tahu, kalau yang kagak tahu nanti katanya bukan bininya, Gan. Emang gua bikin bini lo. Emang gua bukan bini lo. Gimana sih bang ngomongnya? Siapa yang bilang? Siapa yang bilang lo? Siapa yang bilang gua bini lo? Iya nanti orang kalau yang tahu, kalau yang kagak tahu, nanti katanya bukan bininya. Yang bilang bininya siapa? Lah siapa? Itu orang yang nggak tahu dia kata bukan bininya, apalagi yang tahu. Oh. Ini saya kemana? Rin, gua ini lagi tegang. Ini juragan nggak ada hujan, nggak ada angin. Nyuruh gue pergi. Pulang sore, pulang malam juga katanya boleh. Bagus itu. Bagus kan? Sama aja sama lu. Udah gitu, lu juga suruh nganterin gue. Ah. Apa gua nggak bingung? Ah, saya pokoknya mau dah. Mau, saya mau. Ah, lu tuh lagi. Itu tunggu istirahat. Bang, Begini. Apa gimana? Begini. Kerjaan supaya tinggalin. Iya, lu anterin ini gue. Oh iya, itu Soalnya hati gue nih, nggak usah deh, nggak usah. Ah. hati gue nih hari nggak enak. Hah? Takut bini gue kenapa-napa nih, hati gue nih hari Ya udah gua nggak jadi pergi deh. Gitu. Kalau abang nggak enak udah gua nggak jadi pergi deh, sakit. Enggak, jalan, Udah nggak usah. Udah lu aja deh yang ke pasar, gua jagain bini. Gua jagain laki gue. Jangan ditunda-tunda. Lah Nirin. jaganya nggak enak, perasaannya nggak enak. Nirin ini benahin, benahin, Nirin, benahin. Benahin diri, benahin. Dong, Nirin lu jangan bercanda aja, kenapa sih? Ini jadi kagak begini ini. Ya, Ya Allah. Kalau sekarang gua disuruh pergi. Udah. Kalau gua pergi dia katanya jantungnya deg-degan. Ini Kan mendingan gua nggak pergi dong. Sekalipun jantungnya putus, emang jantung saya apa? Kurang Gua ajar juga lo. nggak bilang jantung lo. Jantung saya mah kagak. Gimana sih bang, gimana sih? Ya udah sekarang nggak usah pergi gimana? Pergi. Kok gua diusir-usir? Bukan. Tuh, salah lagi. Gue sih bingung dah. Gua lebih bingung. Ya udah nyonya kalau begitu mah ini udah hujan ini. Ya udah, jadi pergi sama si Nirin juga nih. Oh, anterin. Abang nggak apa-apa di rumah. Enggak. Ya udah. Bingung gue. Ya udah nyonya, begini ya. Iya nih kan, kan.